Nkauj Seej, koj txhob xav tsis no ntau na los. Nkauj Seej, ntau na. Koj nco ntsoov tias yus tshuav niam na, txhob xav no ntau thiaj tsis. Lub zoo nkaus nws tsis hloov li os. Muab zaum kiag lub ko. Muab koj kho zaum kiag. Tsam voob, tsam voob. Ub, lub, nws tsis hnov lus li os. Nkauj Seej, Nkauj Seej, koj ua siab zoo zoo na, txhob xav no ntau, koj thiaj nco qab na, koj xav no ntau tsam koj tsis nco qab lawm. Nyiag, nyiag muab tshuaj no. Nws tsis hnov li na. Nkauj Seej, Nkauj Seej, koj puas hnov? Nkauj Seej. Nkauj Seej, koj puas hnov na? Nkauj Seej, kuv yog Maiv Nyiaj os, koj puas hnov? Nkauj Seej. Nkauj Seej. Lub, nws hnov. Nkauj Seej, txhob xav dab tsi no ntau thiaj tsis nco qab. Koj xav xav ces koj pheej nco ub nco no na. Ua cas tiam no kuv yuav nqa tau daim ntawv phem ua luaj? Lub ntuj, lub ntuj, koj twb paub hais tias Tub Tuam wb sib hlub heev. Ua cas koj tseem tsis pab pov nws? Es zaum no kuv yuav ua li cas os? Nkauj Seej, koj txhob quaj los. Tsam no es twb zoo li no na, yeej ua tsis tau li cas li os. Es koj tsuj koj tus kheej kom khov khov na, es koj thiaj li tsis muaj mob. Nkauj Seej, kev ua tsov ua rog no na, thaum yus txog tom tshav rog ces yog lawv xub pom yus ces yus tuag, ho yog yus xub pom lawv ces lawv tuag kiag no ho. Yog lub, nws hais tsuas nkaus lub twb mus thab has los na. Es lawv hais ntawd na. Hnov luag hais, txhob hais koj tsis pom nws twb yuav tuag no, koj hais tsis nws tuag thiab ces haj yam nyuaj ho. Hais txhob hais tsis ntau, ntxias Nkauj Seej. Nkauj Seej, koj txhob quaj na. Ntsia kiag, txhob quaj lawm. Nkauj Seej, koj txhob quaj na. Nkauj Seej, yog kuv tsis mus, yog kuv mus mas thaum ntawd ntshe kuv pab tua kiag tus tua ntawd ntag. Ua cas na? Niam hlob, es twb yog Tub Tuam los mus thab ham, los mus Tub Tuam tuag tuag tom tshav rog. Ua li los? Muab koj cov taw no los kuv pab koj tso cia. Es peb coj nws mus pw hauv tsev, nws sab sab heev li os. Txhob xav ntau Nkauj Seej na. Nkauj Seej, peb mus hauv tsev. Nkauj Seej, mus tsev na, muaj tsis peb mam tham na, txhob xav ntau ntau na. Lus zoo no. Pab Nkauj Seej tu siab tiag li os kuv na. Tsis mas, yus nyob yus sib sib hlub ib tug tuag ces yeej nco nco tag tiam neej no lus. Hlub heev tiag tiag li ho lub. Kuv xav tias yog koj nrog Tub Tuam lawv mus na, ntshe koj tuag ntej Tub Tuam. Kuv lam tuag, ho yog kuv xub tuag ntej na, ua hauj no ces koj pawv txiv neej li, koj ces ntshe niaj hmo pw tu saud xwb. Os, lam tu saud na, Maiv Nyiaj tus neeg zoo nkauj tshaj plaws hauv lub zos no na. Nej cov txiv neej ko na, Maiv Nyiaj tib ntog no, Maiv Nyiaj tib tsuav no tau ho. Nws hais koj, ua cas koj, kuv mus tim tej tham hluas nkauj hnub no mas koj tuav rawv kuv sau na. Lub, es kuv lam dag koj xwb na. Nws hais koj, kuv twb tsis pom koj tham ib tug hluas nraug, tsis pom muaj ib tug hluas nraug tuaj tham koj li ho. Ho yog, koj txais koj ib thaum lawv muaj lawv tuaj tham kuv, kuv tsis qhia koj xwb os. Kuv twb tsis pom ib tug tuaj li ho nws hais li. Tsis pom cas na, lawv yeej tuaj tuaj lawm os. Koj hais li koj mas, koj txhob tuav kuv rho li, kuv tham hluas nkauj na. Lub, lub, kuv lam dag koj xwb na. Lub.